Kua rahi rā tēnā, te whakatau a te Pirimia. We should be be paid as pay increases no more in my view than the average of what nurses and doctors and teachers and other state employees are paid. Ko te whiwhi utu kāpeneheihana te kōrero nui, whai muri i te whakakore a ngā hāmene i runga i a Teina Pora. Roa rawa tana noho i te whare herehere mō te korekore noa iho. Tērā pea me whai wāhi anō rā ia ki te kōrero mō tērā take i a ia e, ā te wā ka puta ia i raro i te kapua pōuri. Engari kāore a Pora mō te tatari kia puta rawa atu ia i te kapua pōuri, kua rongo rā te motu i tōna reo mō te wā tuatahi. You know, it's like every chain that is that has been bound around a man's leg, it's it's been gone now and now I can just be happy and be myself. I a ia e whakapakari ana mō te whawhai, kei te tino rite tēnei tautōhito mō te pakanga. Kua whakaatu a Winston Peters ana kāri ki te iwi o Te Tai Tokerau. One out of five voters in Northland has the gold card. He koura hoki te tautoko mōna. And thank you for the gold card. You're welcome mate, thank you very much. Kāore e kore ka āwangawanga pea a Nāhinara mō tērā, engari kua mau kē anō rātou ki te whakahē i ngā whakapae torotoro i ngā whenua o Te Moananui-a-Kiwa. And that 100% assurance that we've acted within the law. Me kaha rā a John Key ki te whakakore i ērā momo kōrero kia tīmata anō te Whare Pāremata ā tērā wiki. Irina Smith, Te Karere.